السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بسبيل النور. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عند ذكر الأولياء تنزل الرحمة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Hadratul kiram, para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat yang ulun muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, seluruh undangan yang ulun hormati, marilah dalam kesempatan di malam hari yang sangat berbahagia ini kembali kita senantiasa mengucapkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan limpahan taufik dan hidayahnya sehingga dapatlah kita pada malam hari ini mendatangi undangan sahibul bait dalam rangka menghadiri acara syukuran yang dirangkai dengan pembacaan Maulid Al-Habsyi, kemudian acara tasmiyah, dan yang ketiga sekadar untuk mengambil berkah, kita membaca manaqib wali min auliya'illahi ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini, semoga dosa-dosa kita, seluruh keluarga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga semoga seluruh hajat-hajat kita dikabulkan Allah, segala urusan kita dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan diluaskan oleh Allah Ta'ala rezeki yang halal, yang mudah lagi berkah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mari kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin yang ulun hormati, ini atas permintaan sahibul bait sekadar mengambil berkah, ulun diminta pertama minta bacakan manaqib Syekh Samman Al-Madani, dan ujar sidin sedikit buatakan manaqib Abah Guru Danau. Nah, jadi dua nih malam ini. Nah, lalu kita mulai manaqib Syekh Samman dulu. Tuan Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, beliau tidak diragukan lagi masyhur seorang wali min auliya'illahi ta'ala, zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keturunan dari Sayyidina Al-Hasan. Jadi berarti beliau salah satu bagian daripada darah dagingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang berarti kalau kita mencintai cucunya, berarti kita pun juga mencintai datunya Rasulullah. Mencintai datunya, kita dapat jaminan dari datunya itu dapat syafaat beliau nanti pada hari kiamat. Itu nang kita harapakan. Nah, makanya kita saban malam ini kada minta ngapa-ngapa ai, mengharap syafaat Rasulullah tadi. Nah, ulun tampulu ingat lah, malam isuk haul di mana nih? Di Mangkusip lah. Nah, malam Jumat karena haul akbar jadi Pajukungan, kuburan muslimin di situ, di situ ada Habib Abdurrahman. Nah, itu gawian Abah Guru bahari saban tahun mahauli situ. Jadi mudahan kawa tulakan kena. Kadada ai kita handak minta ngapa-ngapa lah, minta ridha Allah Ta'ala Rasulnya aja dah. Nah, malam Jumat. Kemudian malam Sabtu kana di Tamiang kana. Betasmiah cucunya Haji Ijai. Nah, kata. Hari Ahad bisukan kana nih haulan undangan di Paramayan kata, di Nagara, tapi belum Nagaranya lagi dah. Nyeberang jembatan At-Tahiriyah situ, belok kiri kita turunnya. Itu abah guru saban tahun ya, bila kada siang malam rajin. Nah, mudahan kawa hadir ja barataan. Jangan mendangar berita urang lah, nya ada di situ. Dari urang danau ja, pokoknya bila lain pada anak guru jangan turunan ja. Ya lah. Kita niat manarusakan gawian abah guru aja. Ya lah. Istilahnya kalau urang tulak harus ngini nang turun, hanyar kita turun jua. Berarti tulaknya tersebut kada karena Allah, karena anak guru. Ya lah dah. Nah, jadi kita ini tarus aja lah. Jadi mudahan banyak orangnya. Tapi alhamdulillah betarus saja pang lah. Ulun imbah abah meninggal sudah direncanakan urang paling 3 bulan ampihan ya. Tapi alhamdulillah parak 2 tahunan kada. Dan apa ya manangati urang ini kadada ilmu untungnya lah kira. Jadi kita berdoa lawan Tuhan aja jangan dilayani. Mudahan kita nang manarusakan ini diberikan Allah kekayaan sugih. Sugih pada inya nang manangati tadi. Sugih harta, sugih apa pikiran hati kita nih. Kita minta lawan Tuhan. Jadinya kena kalah ai kena. Mulai kita sugih inya kalah ai kena. Ditangati. Siapa nang manangati kada mungkin urang jauh. Ya lah. Nah. Ini gawian kita nang baik ditangati urang memang wajar sudah. Nang manangati Nabi siapa bahari itu Abu Jahal kada. Han, ya lah. Nah, jadi sampai wahini rupanya ada anak cucunya nang masih hidup lagi. Iya. Banyak lagi lah. Nah, tadi bisukan tadi ada urang Nagara mahapi. Kaya apa guru, kami handak tulakan sedangkan kami ditangati urang. Nah, tasarah pian ai jar ulun. Han ada nang manangati tuh. Gawian nang baik ada nang kita khawatir manangati urang jalan kebaikan ni kalau kan hati nang manangati ni ditutup Allah kada handak lagi beribadat. Nauzubillah kita. Yang letak. Habisan kena su'ul khatimah ujungnya kita. Jadi kita baik kita aja jangan maurusi itu, kita mudahan sugihan tadi, sugih harta, sugih pikiran tadi. Kabul hajat pulang. Nah, itu kita minta lawan Tuhan. Kada usah melayani, ulun rancak mendangar barang aja. Cuma urang mahapi tadi, kaya apa kami ini tulakan kah kada kah? Jar umpamanya mun handak dapat berkat tulakan, nya kada ya, nya kada kada ai jua. Kan itu. Kan ada aja nang bapikir masih manangati. Alhamdulillah lah, Allah Ta'ala menolong parak 2 tahunan labih dah nah. Urang manikasi 3 bulan aja ampihan kan aja. Nang gawian ulun ni tadi. Ulun kada ampun ulun, ampun abah guru danau. Jadi ulun hanya sakadar manarusakan. Jaka ampun ulun dah saja bujur ampih dah. Nah, ini sakadar madahkan undangannya hulu. Malam Senin terakhir bulan Sya'ban di Kaludan. Yalah. Di rumah siapa tuh, Haji Saifullah kan ngaran sidin. Nah, Haji Saifullah dah. Lawas banar maintai bulan-bulan mulut dah semalam. Rajab datang pulang sidin. Nah, mudahan kawa tarus kita. Nah, jadi Syekh Saman ini wali min auliaillahi ta'ala. Nah, jadi kita baca manaqib nang ini ada beberapa macam nang kita dapat. Pertama, kita menghadiri manaqib dapat rahmat Allah Ta'ala nang membaca dan yang mendengarkannya. Nang kedua, kafarah jar. Zikrus salihin kafarah. Dosa kita dihapus Allah Ta'ala. Nyaman kalau tak. Nah, nang ketiga, Allah berikan apa tuh ilmu dari orang nang kita ceritakan itu deh. Perjuangan sidin. Nang keempat, takaffalallah rizqah. Allah jamin rezeki orang nang katuju mendengar manaqib ini tadi. Asal ja sambil begawi pang sambil. Jangan. Jadi mandam ulun mendangar HP dari orang Nagara, kaya apa kami tulakan kah? Kami ini lawas dah imbah mulai pian buka nang manarusakan ini ditangati urang. Siapa nang menangati jar urang danau jua aja. Uma aja lah. Ada pulang hari haulan Abah Guru urang Tanjung singgah. Kami ini sebenarnya ditangati urang sudah jar tulakan maumpati nih. Tasarah pian aja ulun, ulun kada memaksa jua. Siapa nang manangati buhan danau jua jar. Maju ulun purunnya. Berarti musuh ni kada mulai abah jadi musuh jar ulun. Musuh kabubuyutan jar ulun. Jadi mudahan ada terus kita undangan. Berarti mun kita kada ada undangan kalah kita. Musuh kabuyutan jar ulun. Nah, kemudian Syekh Saman beliau dilahirkan pada tahun 1132 Hijrah Nabi di negeri Madinatir Rasul dan wafat pada tahun 1189 Hijrah Nabi juga di negeri Madinatir Rasul. Tanggalnya tanggal 2 Zulhijjah, harinya hari Arba, wafatnya beliau. Jadi kita kada usah memikirakan harus mati malam Jumat atau siang Jumat. Kada pasti lah kah. Mati itu tabila kah, kalau orang wali itu husnul khatimah tabila aja tetap bagus presiden. Cuma munnya kawa malam Jumat atau siang Jumat bagus lagi kaya Abah Guru. Mana sini alim wali mati malam apa kemarin Jumat pulang. Untung sidin banar ngarannya dah. Kemudian beliau adalah ahlus syariah wat tariqah wal haqiqah. Artinya Syekh Saman ni ahli di segala bidang ilmu, syariat, tarekat, dan hakikat. Memang perjalanan semua wali tu nah kada pernah mengurangi dari nang tiga macam nah. Syariatnya jalan, tarekat jalan, hakikat jalan. Kaina sudah diamalakan secara istiqamah dapat hadiah dari Tuhan, pemberian Tuhan ilmu ma'rifat kana. Hadiah Tuhan lah. Nah, itu diberi. Nah, jadi kita sudah tahu perjalanan Syekh Saman, sidin maambil dari datu sidin syariat, tarekat, hakikat. Kalau seandainya kita nih di hujung-hujung kampung ini ada ajaran yang melajari kena khusus tarekat haja boleh kada sembahyang, jangan diumpati. Itu benar menyimpulakan di sana. Jangan diumpati. Nang kaya apakah bentuknya nang membawakan Habib, ya sebenarnya nang membawakan kita mengambil datunya gitu sudah. Datunya pang sudah sampai bengkak kaki tetap kada melepas sembahyang. Habib aja nang melajari guru aja marah Habib kah siapa kah. Ada pengen tabib aja mungkin nyair lah. Jangan diumpati paham bila melepas syariat tadi. Ada dah sudah petunjuk kita nah dari guru kita si Saman, guru alim-alim orangnya sudah kada pernah meninggalkan sembahyang. Kemudian Syekh Saman adalah beliau diberikan Tuhan makam wali kutub di dalam negeri Madinatir Rasul. Nah, apa arti wali kutub? Ta'rif kutub ini dua macam. Satu ta'rif pertama muqaddamul qaum. Artinya orang nang sanggup memimpin satu kaum atau jamaah yang banyak. Kita jangan banyak nang karibuan, 2000, 3000, apa guru danau tu sama 30.000 jadi lima buan dah. Ingin belima beenam aja anak buah ini kada kepala kita. Ya, betul. Nah, macam-macam kelakuannya apalagi nang banyak tadi. Hajatnya dipikirakan sidin ya kalau tak. Nah, keselamatannya dipikirakan sidin. Apa tu gini lah. Kada sampai habis jamnya murid bulik hanyar sidin. Sidin takon-takon aja. Datangan kah sudah dianu? Datangan. Dianu pang datangan lah datangan. Sidin khawatir kalau terjadi apapun di tengah perjalanan. Jadi ampun sidin hati sidin jalan terus tu mendoakan mudahan selamatan. Tu Abah Guru. Itu aja buktinya kita menghadiri majelis ini. Hati sidin sampai ke rumah murid. Kita baca di sini Allahu la, ni rumah murid ada handak kebakaran. Kita baca Allahu la, ni rumah murid ada handak kamalingan. Jadi sini dah. Han berarti jalan terus hati sidin ke mana-mana tak. Han jadi Abah Guru nang kadang-kadang di perjalanan nang bisa berbahaya tu kadang-kadang kemungkinan niatnya aja salah. Ya tak? Niat salah kadang-kadang di antaranya menyimpang kah bisa aja tak. Kamu tulak bulik, tulak bulik, insya Allah ada aja jaminan sidin. Nah, wali kutub apa tafsirnya tadi atau ta'rifnya muqaddamul qaum. Ta'rif yang kedua, man jama'a bainal ilmi wal ibadah wal balwa. Orang nang menghimpunkan ilmunya banyak, ibadahnya kuat, ujiannya banyak jua. Bahasa tu nang ngapa-ngapa kan nang diarit sidin. Habis ngini-ngini pulang, ngini-ngini pulang. Nah, jadi apakah Tuhan kada sayang? Lebih sayang Tuhan. Tujuannya panggaringan tadi pertama manyandangakan bala lawan mas ni umat atau umat Rasulullah ni teh. Nang kadua Allah Taala menyayangi sidin li raf'i darajat, mengangkat derajatnya sidin tadi. Nah, makin tinggi makin banyak tuh musibahnya sidin. Tapi tiga macam syaratnya nang kutub tadi, ilmu, ibadat, ujian. Kalau hanya kita mendapatkan sebuting hujungnya aja, ujian sambung-sambung. Bang ini gini pulang, uji panggiringan misalnya yang paling aman diarit. Jangan ada terlintas di hati kita sedikit pun hajin sako aku ni wali kutub sako jar. Nah, jangan. Jangan ada terlintas lah. Ilmunya belum ada, baamal kulir, hanya bela aja sambung-sambung wali kutub lah. Ada ni sial ngarannya ini. Kukutupan jar sidin tadi ya. Jadi jangan ada pengakuan di hati sedikit pun wali kutub sako ni jar aku ni. Jangan ada. Menambahi penyakit nang tadahulu tadi. Lalu Syekh Saman berkata, barang siapa berkehendak ziarah akan kuburnya Rasul sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin kepada Syekh Saman, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Artinya ziarah sah, cuma keberkahannya kurang. Kada beadab tadi. Abah guru tahun, 2 tahun yang lalu lagi sidin masih hidup, nah. Ada muridnya, orang naik, muridnya naik haji, tapi naik hajinya waktu itu umpat nang berapa ratus kan kita, cuma kada resmi. Taputar-putar dibawa orang, taputar-putar. Uma abah guru belisah di rumah. Sampai ke wilayah Malaysia, sampai ke wilayah Singapura. Hadangi jar sidin, aku beurusan lawan ampun wilayah ulun. Selamat sampai ke Singapura. Hadangi jar sidin, aku beurusan lawan ampun wilayah. Minta bantuan. Sampai ke Makkah, hanyar ampih sidin. Han, kada kawa maliwati sahibul wilayah, ampun orang situ teh minta bantuan doanya dari sahibul wilayah. Han, tapi sidin wali. Kawa ai bahubungan sama pada wali tadi. Nah, kita kada wali kemana minta bantu tadi. Tarik banar sidin lama-lama ikam ni malapahi aku jar sidin naik haji gini. Urang cari nang resmi aja sidin. Itu kalau tak. Kenapa kada, jadi kawa kada kawa kada dibantu? Siapa mahapi? Ulun guru nah kayak gini, ulun guru kayak gini. Marah, sedangkan waktunya satu matanya lagi. Coba abah guru manulungi urang teh sampai selesai sidin. Kemudian tabiatnya Syekh Saman kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu, sayang lagi kepada orang yang alim, sayang lagi kepada orang yang saleh, sayang lagi kepada orang fakir miskin, dan lagi pula suka bahadam kepada orang yang datang ziarah ke kuburnya Rasulullah daripada orang alim, orang saleh, dan daripada segala orang awam dan khawas. Sabarataan dilayani Syekh Saman dengan penuh kasih sayang. Kadada mambeda-bedaakan. Nang sugih kah, nang miskin kah, ya lah tak, dilayani barataan. Asal ja dengan syarat sidin kada uzur tadi. Sayang lawan orang alim, karena ada satu hadis, "Innallaha ta'ala khalaqa." Nah, khalaqal Madinah jar. Di bawah aras, maktuban ala babiha, "Man zaral ulama faqad zaral anbiya." Allah Ta'ala maulah di bawah aras itu satu kota nang besar, betulis di pintu gerbangnya, "Man zaral ulama faka'annama zaral anbiya." Hadis. Siapa mailangi ulama, hidup atau mati, maka seolah-olah dia menziarahi al-anbiya, jamak kada, nabi-nabi. Kada seikung nabi haja. Kita misalnya ada ziarah keliling semua nabi, mungkin kada kawa, ya kalo tah? Kada kawa. Ziarahilah ulama nang hidup kah atau nang mati kah. Jadi jangan sampai lapas setiap minggunya tu ziarahi ulama tadi. Jadi sama menziarahi nabi-nabi. Al-anbiya jamak tu kalimatnya. Kada zaran nabiyya, kada tah. Zaral anbiya. Jadi sidin sayang. Lawan nang menuntut ilmu pang sayang, ada hadis jua tadi. "Man arada an yanzura ila utaqaillahi minan nar falyanzur ila talabatil ilmi." Siapa handak malihat orang nang dibebaskan Allah dari api neraka, lihatlah orang nang menuntut ilmu. Jadi kadada lagi gawian nang lebih harat lain pada menuntut ilmu. Ulun imbah kawin lah, ada basimpanan duit tabungan pribadi 10 juta. Abah sifat sidin bila sudah Ahad kawin, Rabu pindah sidin rumah. Ya lo, pindah rumah. Jadi disangui sidin dapur sabuting, beras sakarung, minyak ada, jadi minyak gas dulu. Nah, babutul nang 5 liter kalau kada salah, nang tank 5 liter. Manangis ulun sampai ka rumah nang hanyar ni tadi. Majulun maka ulun kada bisa begawi, kaya apa makan jua kah kaina ni. Bapadah lawan mama, mama manangis jua, malituh kaya apa ikam tuh. Jaku ma ai, hidup ja, mama sahut basuara. Hidup ja katuh haja ujar ulun, mun masih bahinak ni ma ai hidup aja pang jar. Mawah sidin karena anak kada bisa begawi tadi. Jadi datang ai membawa duit 10 juta ni tadi. Lawan bini, bini disuruh lo. Bah, kami ni bah sudah berpisah lawan pian rumah. Duit ada simpanan abahnya 10 juta. Nang apa nang kami gawi bah? Mana Rusdinya adakah? Ada. Ya, kiawakan. Kan nang sini-sini menelpon siapa namanya Rusdi nyuruh. Kiawakan. Aku ujar sidin ikam ka sini maambil minantu kada pacang manyuruh bagawi, manyuruh belajar lawan belajar. Mangajar lawan belajar dah. Jadi belajar atau mengajar kedua dua tuh aja. Ini kita yakin percaya penuh abah guru tuh kada ada lalu sifat hubbud dunya ada. Ya kalau tak? Mun kita bisi minantu pina pangulir, pasti sarik mintuhanya. Kada satahun kan situng pulang anak jar sidin. Oh, anak ai diulah jar sidin. Tuh kita abah guru tidak lalu sidin. Asal belajar mengajar. Artinya belajar lawan sidin jua kita nih. Mengajar di pondok sidin. Insya Allah dia aja sidin takaffalallahu rizqah. Dijamin Tuhan aja rezeki. Kada usah sakit hati apa-apanya lah. Asal belajar mengajar ikhlas ada aja rezeki. Jadi ulun meyakinakan abah guru tuh kada ada hubbud dunya ada. Kita tuh suruh lawan minantu tuh. Apalagi minantu badua, nang saikung tasugih, nang saikung miskin, nang miskin kasihan, sengsara. Disambati tarus tuh. Kamana-mana salalu ditinggal. Ini jadi ulun tahu ada pang di jiran tetangga nang kaya itu. Bila minantu nang miskin kasihan dihinakan. Kamana-mana tinggal, mana tinggal. Nang sugih ni pang dibanggakan padahal amun pasti sugih selamanya teh. Ya lah tak? Di situ pertama kaitu kada bagus. Nang kedua kada ada keadilan tadi. Dituntut urang kena tadi. Di akhirat dah kada adilnya tadi. Yang jadi mun abah guru kada ada calanya. Adil sing minantu seberataan sama nang kaitu. Kada nang begawi tugas ulahakan cucu aja di sini. An abah guru. Kemudian tabiat Syekh Saman ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, beliau sangat memuliakan ibu bapanya. Nah, karena keberhasilan seseorang untuk mendapatkan meraih dunia, keridaan ibu bapak jua. Handak mendapatkan ni kemuliaan di akhirat, ibu bapak jua. Nah, seberataan tergantung di sini. Ridallah fi ridal walidain. Keridaan Allah terletak kepada keridaan kedua ibu bapak. Nyaman kah itu loh? Nanti tadi sakali tasbiah urang di anu jua. Di Sungai Dalam, di Sungai Namang. Mandam ulun melihat. Nyaman kah urang beranak? Kapala kakanak dikenal. Nyaman lah beranak lagi kira tah. Kada nyaman beranak. Cuma bibinian tuh kenapa kada jara inya memandang nikmat Tuhan. Lawas nyamannya pada sakitnya. Sakitnya satumat samalaman banar. Lawasnya berapa bulan berlalu jadinya sudah. Jadinya kada jara tadi. Ada bujur kada kaya. Jaka jara kada bertambah banyak nang ini. Inya memandang nikmat Tuhan itu baru bagus ngan sifat bibini kaya itu. Banyak nyamannya jadinya pada sakitnya tadi. Ini kada menghinakan bibinian kada lah. Itu sabujur punnya tadi. Kenyataan. Nah, kemudian Syekh Saman radhiyallahu ta'ala anhu, tiadalah tidur pada ketika malam hari. Tiadalah tidur pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua. Apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika hendak tidur, maka keluh kesahlah dia seperti orang sakit. Apabila sampai waktu sahur, bangun dari tidurnya, lalu membaca, lalu sembahyang subuh berjamaah. Kemudian membaca ratib subuh hingga terbit matahari, kira-kira sagalah. Sagalah ini bahasa orang bahari lah, yang satumpang penanjak lah bahasa kita nih. Dari lihat jauh aja pang, mun diukuri sampai ke ujung langit kada mungkin satumpang penanjak. Dari lihat jauh-jauh aja. Nah, kemudian sampai seperempat hari bangkit lagi sembahyang sunat duha sebanyaknya 12 rakaat, yang terafdal itu delapan rakaat. Ulun ini suah ditakuni orang, sambayang duha 12 rakaat, kenapa afdal, kenapa delapan ya? Ujar ulun kada usah dibicarakan, ini masalah sunat nih, banyak boleh. Cuma kenapa maka delapan ini, nang delapan ini nang kebanyakan orang manggawi. Itu gin lah, apa aja sih tadi. Nah, nang dibicarakan tuh nang kada manggawi aja ulun tadi. Nah, ini berapa hari nang ulun undangan juhur dah. Bolehlah guru mahauli Guru Sekumpul wayah ini. Jadi bingung lah nih. Ujar ulun nang kada boleh tuh nang kada dihauli sama sekali itu. Tabila kah handak bakirim tuh boleh tarus, ya kalo tah. Ada nang betakun, sidin ini kadang sudah liwat Rajab, liwat sudah Sakban, habis dah waktunya ulun ini nang sini handak bahaul jar. Boleh lah jar. Jadi ulun nang kada dihauli tuh nang kada bagus. Kan lain-lain aja pendapatnya. Kemudian Syekh Saman membanyakkan puasa sunat dan membanyakkan riadah. Riadah ini pastinya malatih-latih diri untuk beribadat tadi. Kada kawa langsung banyak. Dua dulu sampai sebulan, dua rakaat sambayang tangah malam. Ada sudah merasa nyaman, tambahi dua pulang. Kita. Kaina asa nyaman pulang, sebulan berlalu pulang, tambahi pulang. Ya Allah. Nah, sakadar sakamampuan kita nang supaya kawa istiqamah, kaina tambah-tambah tarus maka kada istiqamah, kada baik jua tadi. Nang sakamampuan kita dah. Tuh, sini ketujuh puasa sunat. Kemudian halnya Syekh Saman selalu dalam zikrullah siang dan malam dan suka uzlah. Nah, jadi urang nang dapat makam ni dasar kaya ini nih, zikir kada baampihan. Kaya apa caranya? Abah Guru Sakumpul lagi awal sidin membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 24.000 kali dalam sarianan samalaman. Malatih, mamasukakan ka utak nih, ka hati nih, supaya menjadi darah daging. Jadi kada lupa lagi lawan Tuhan dah. Di 24.000 kada jumlah nang sadikit tuh, banyak lah. Sidin. Ada kita ini, makanya kita nih lupa ingat dasar bahan 100, amunnya sampai aja pulang. Ya, tahu. Kita nih, makanya lu lupa ingat lo kok kita ingatannya, anu ingat bono kada. Urang 24.000 banyak. Seharianan samalaman. Jikir sidin. Dan arti uzlah tadi menjauhi dari banyak bercampur dengan manusia kalau memang kada perlu. Nih, malam hari ini kita perlu saudara kita bahajat minta datangi, kita datangi. Ya, Pak, siapa menunaikan hajat saudara muslim, ya, 70 hajat dikabulakan Allah Ta'ala hajat kita jua. Nah. Nah, kemudian lagi Syekh Saman melazimkan ziarah ke Baqi', tempat pekuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam negeri Madinatir Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari, lalu berzikir, membaca Al-Quran di tempat itu. Nah, makanya Abah Guru sidin katuju banar ziarah. Zaman dulu ya kalau tak ziarah, maka di dalam kitab tuh sabatas mana kita ziarah, ingin situ kan wilayah kita nang datangan orang tadi. Abah Guru sampai ke Jawa-Jawa, datangan orang Jawa ke sidin. Sidin diangkat sudah jadi wali, datangan nang pernah didatangi sidin tadi. Kita ini kan tetapi kasih, tetapi ziarah jua lah sidin. Adalah halnya Syekh Saman ketika permulaan menjalani jalan tarekat dan hakikat memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani membawa baju jubah putih, padahal Syekh Saman dalam khalwatnya. Nah, padahal antara jarak Syekh Saman dan Syekh Abdul Qadir lebih 500 tahun. Dihitung tuh. Hari wafatnya Syekh Abdul Qadir dihitung lan hari lahirnya Syekh Saman lebih 500 tahun. Tapi kenapa datang? Berarti orang wali itu hanya pindah tempat hidup aja sidin. Nah, bahkan satu riwayat ketika Syekh Saman lahir, Syekh Abdul Qadir nang menghadiri kelahiran beliau, bahkan nang sempat mentahnikakan, memasukakan nang manis-manis di mulut sidin tadi. Han, daripada hebatnya orang lah. Kemudian lalu dipakaikan oleh Tuan Syekh Abdul Qadir baju jubah putih itu kepada Syekh Saman. Maka cukuplah Syekh Saman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Nah, kalau kita ambil contoh di sini, kalau kita hendak beribadah, pakailah pakaian yang terlebih baik daripada kita menghadap sesama manusia. Ini nang indah-indah tadi. Ya, kada pasti harus hanyar terus, kada apalah. Bersih, nang perlu lo tadi. Munnya ada nang hanyar, pakai nang hanyar. Niat menutup aurat, mensyukuri berian Tuhan. Makanya ada qul, alhamdulillah, alhamdulillah dikasani hadza sauba, ya kata, min ghairi hauli minni wala quwwatin. Mensyukuri berian Tuhan tadi, niat tutup aurat. Nah. Lalu sidin, munnya kawa pulang nih, bacaan saya, baju jubah putih, mun kawa waktu beribadat tu putih, munnya kada kawa, apapun nang kita dapat, nang ada, boleh, pahamannya sah aja, cuma kenapa maka putih? Karena dalam hadis Nabi, afdalus tsiyab al-bayad. Waktu beribadat itu pakaian yang lebih afdal adalah warnanya putih. Gitu. Masalah keafdalannya aja lah. Ya. Kemudian Syekh Saman radhiyallahu ta'ala anhu, pada waktu itu beliau menyembunyikan ilmunya dan amalnya hingga datang kepada beliau perintah dari Hadratir Rasul untuk menzahirkan ilmunya dan amalnya di dalam negeri Madinatir Rasul seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang dari beberapa negeri sebab mendengar tentang khabar Syekh Saman di dalam negeri Madinatir Rasul. Maka banyaklah orang yang datang dari beberapa negeri untuk mengambil tarekat kepada beliau. Orang yang datang kepada beliau orang daripada raja-raja, orang kaya, memberikan hadiah kepadanya seperti emas, perak, dan lain sebagainya. Ketika sampai hadiah tersebut kepada beliau, maka dibagikannya lagi kepada segala fakir miskin hingga habis, tiada tertinggal lagi di tangannya sedikit pun. Berarti Syekh Saman mengambil perjalanan Ahmad Rifai. Perjalanan Ahmad Rifai, tariqatuna salasatu syara'it. Jalan kami, ujar sidin, tiga syaratnya. Pertama, la nas'alu, la naruddu, wa la naddakhiru. Kami berjuang ni, ujar sidin, kada pernah meminta. Cuma mun dibari kada menolak. La narud, ya kata. Wa la naddakhir, disimpani sidin tadi, diambil sidin dulu. Cuma wa la naddakhir, kada disimpan untuk selamanya, lalu dibagi pulang ke orang lain. Satumat haja memingkuti pahamannya, dibagi pulang. La naddakhir ngarannya tu. Kalau Habib Abdullah Al-Haddad beda nang ketiga tadi. La nas'alu, la naruddu, wa la syai'a. Itu perjalanan Habib Abdullah Al-Haddad. Kada minta, kada menolak, dan tidak ada persyaratan apapun. Nya banyak lo di antaranya, bukan seberataan. Tuan guru mengundang aku lah, siapakan wong Solo ayam panggang macam-macam tu ada lo. Itu ada syai'anya ngarannya, ada sesuatunya tadi. Nah, siapakan banyu nyuri anum kabarangnya itu. Siapa buangi sangkalangnya apa, sangkalang tidak tahu jana. Itu ada persyaratannya, wala syai'a, kada ada persyaratan apa-apa. Kada ada betagih itik panggang, kada ada. Namanya. Undang galah kada ada jua persyaratan. Pokoknya wala syai'a. Makanya syai'a itu artinya sesuatu apapun kada pernah ada dipinta, kada ada. Nah, kayak itu. Itu Habib Abdullah Al-Haddad. Kedua-duanya tuh bagus jalanan Ahmad Rifai kayak itu jua. Nah, kemudian Syekh Saman berwasiat, "Lazimkan oleh kamu, hai segala muridku, sembahyang lima waktu berjamaah, sembahyang Jumat." Nah, mudahan kawa kena lah. Bulan puasa nih barang kita setiap waktu berjamaah. Nah. Bulan kawa satarusnya aja nya kawa. Ini biasanya bila bulan puasa ini hibak pang langgar ya. Mudahan kawa saban waktu sambahyang berjamaah. Diniatakan urang dah. Mudahan kawa tuh saban waktu. Diberikan kesehatan zahir batin yang sempurna, diberikan kekuatan sehingga kawa nih mengamalkan di bulan puasa berjamaah sabulanan. Dan membanyakkan zikrullah, ghuduwwan di waktu pagi, wa asyiyyan di waktu sore, qiyaman ketika berdiri, wa qu'udan ketika duduk, wa ala junubikum dan ketika berbaring. Nah, ini paksa ulun maungkai manakib Mbah Malik lah. Mbah Malik gawian sidin kada lepas dari zikir. Rahatan baduduk handak badiri, bismillah, Allahumma salli ala Muhammad. Sudah waktu badiri handak baduduk, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Muhammad. Kada pernah zikir tu lupa, zikir lawan salawat sidin. Kada, Mbah Malik ahli salawat sidin. Handak makan apapun, nyaman kada nyaman nang dimakan sidin, tetap setiap suapannya bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Muhammad. Itu Mbah Malik, makanya walinya wali kutub sidin. Kada meninggal Allah dan Rasul tadi. Kita nih mengisahakan barang mudahan dapat berkatnya lah. Jadi sakali-sakali barang mun handak mengikuti ittiba lawan sidin, cuman di rumah aja, jangan di undangan kena. Ya, sakali barang makan saruangan, amun makan lawan bini, kalau bini tetawa pulang kena. Mai abahnya ini jadi imbah mangaji nang ini abah. Ya. Iya, aku umpat baipikut lawan sarang, baikan umpat masuk surga jar nang bini kan. Dihulutnya pulang. Itu Mbah Malik. Sakali barang kita mun handak manuruti sini ada jua mengikut perjalanan wali ngarannya tah. Nah, amun di sini jangan, bukan manangati kada pernah kalau jadi fitnah kana. Ada nang bapandapat nih bisa dilumus bulan sakong ini aja maka kayak ini aja. Kayak itu loh, kalau biasanya nang baumpat tuh belum lumus bulan. Jadi diamalkan sedikit-sedikit barang mengikuti perjalanan orang wali tadi. Wasiat sidin lagi memperbanyak baca Al-Quran. Nah, ini pas karena kita menghadapi bulan Ramadan. Berapa hari apa lagi, Mas? Ya Allah, dah. Berapa sudah malam ini? Ingat lagi jua. Salasa 15, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Berapa hari kita? Salasa sama ya? Ya, Salasa, tiga kali Salasa 22 bisanya teh. Nah, ini Arba, Kamis 24-an deh. Nah, ya lagi. Mudahan panjang umur kita berataan sehat walafiat nih. Diberikan kekuatan zahir batin nang sehingga kita bisa melakukan puasa sabulanan, malamnya tarawih sabulanan. Kawa baca Quran dah. Kada ditulungi Tuhan kada kawa jua nih. Nah, waktu baca Quran inilah ulun lagi di Darussalam lah tahun 88 89 atau kelas 2 hanyar aliyah. Waktu itu guru sakumpul bebacaan. Nang jar sidin, diusahakan nang ai jar sidin bulan Ramadan ini sakali barang sahatam sabulanan tadi. Nah, supaya ikam jangan menjadi beban berat jar sidin, setiap waktu baca dua lembar. Imbah juhur baduduk satumat baca dua lambar. Imbah asar duduk satumat batinggal batahan ya, baca dua lambar. Ini tapi sidin mamadahakan ni Quran nang urang tahfiz. Quran tahfiz tu biasanya sahajuz tu 10 lambar. Kalau Quran kita nang ganal ni itu biasanya sambilan aja kalau tak. Nah, sambilan lambar. Jadi itu paling inting jar gawian. Dua lambar is paling seperempat jam. Kada terasa lawas lah bahasanya. Ai, mun nang kuat jangan dua lambar tarus lah. Sakali duduk sahajuz bisa tu mun nang kuat nih. Tu abah guru sakumpul daripada si manyuruh murid jangan kada mangaji bulan puasa, jangan kada sahatam sebulan puasa tadi. Itu sidin dua lambar nah nang aja kada lawas jar sidin. Siapa aja dua lambar? Yo, mun nang tacapat nah kada sawat, paling 5 manit lo kok kita. Nah, ya kita nang terlambat ya separapat jam lah misalnya. Karena urang nang capat sahajuz separapat jam. Bilanya saja bisa dapat ampat bagian biasanya. Jadi mudahan kawa tujuannya. Iya, mun handak umpat begabung berjamaah bisa ya, karena di langgar tu nang untuk urang banyak lang. Tapi pribadi di rumah sudah ada dah. Kaina imbah Isya, pina-pina dilihat pina makanannya pina banyak, turun ha situ kan. Apa buka? Turun. Umpat mangaji jua. Jingok-jingok kalau ada. Aing kaitu pang kami bahari di Bitin kaitu akalnya, akal banyak lah. Pina kadada baisi ngapa-ngapa. Jadi pangumuman lah. Nah, urang kampung Bitin, siapa nang handak bahaul atar ka dalam. Nah, kaina kami bisa bacakan dua haulnya. Ada nang maatar. Nah, bila pas sadikit bacakan dua haul, asa dapat makanan tadi. Nah, jadi nang pribadi itu saurangan, handak bagabung silahkan pulang biasa. Nya kadang-kadang bisa handak manarai suara bemik nih ya lah. Urang manyuruh kada suah ditampul di masigit nih. Kemudian lagi memperbanyak baca Al-Quran, baca salawat. Nah, salawat ya bulan ini. Nah, kita dan memperbanyak istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia, menulungi hamba-hamba Allah ketika mendapatkan kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah, keyakinan, serta keimanan kita kepada Allah. Jadi wasiat Syekh Saman ini ada sebuting sudah nang hampir hilang, batutulungan nih, yang terakhir nih. Insya Allah 20 tahun nang lalu, nah, ulun masih ingat lagi musim mangatam nang kadada baisi masin rapai, ya ta? Bila banih batuyuk di hambin, ada nang lalu, "Oh, Pakacil, tabila barapai bahabar kena, Cil lah. Kaina kami mangganii." Tahu am di sini kaitu lo ja. Nah, bafokusin nukar hayam dua ikung gangan sup, selesai sarianan nang ganal tuyukan tadi. Pakai apa, pakai panggung lo nya. Nah, dah. Nah, berarti sama aja tuh. Aku nang takuyak liang nih, buku lale aja. Kada apa-apa, tapi dapatnya nang masak sup tadi, hilang takuyak tadi. Ada wahini balain sudah batuyuk di hambin jua, batakun, "Tabila marapai, mun handak maupahakan lah aku lah," kena jar. Batakun jua, sama pada batakun. Handak upah deh pang. Musimnya musim duit daya lah tah. Jangan manusia si hantu aja tahu di duit ya lah. Buktinya tuyul bacari duit. Tuyul bacari duit kalau tuh hantu kalau hakun lain nang bini manyusuinya tapi dapat duit. Hakunan manyusui hantu. Ya, betul. Nah, jadi sabuting mahatap kaitu ja bahari ta. Hatap daun. Nah, anunya nang apa tuh panjaritnya, paikat lo kata kita. Bamban bisa paikat. Ada nang sudah parak akhir deh itu nang apa ngarannya? Kawat. Nah, jadi ulun mangisahnya ulun rancak naik ke atas bubungan jua. Lagi dahulu, wah ini kada wani naik lagi ulun, nah paling nang rendah-rendah aja deh naik lagi. Paham ai nah rendah-rendah tuh sudah. Nang tinggi kada wani lagi ulun naik. Kemudian wasiat Syekh Saman, lazimkan oleh kamu lagi suhbatul fuqara wal masakin wa mulazamatahum. Artinya disurusin bakawan lawan orang fakir miskin dan semajlis dengan mereka. Karena kita bakawan orang miskin menambahi sifat zuhud dan memberi pusaka sifat qanaah. Arti qanaah napa? Merasa cukup dengan barang yang sudah diberi Tuhan tadi. Itu mangawani orang miskin. Kita melihat orang miskin makan dua kali, kita tiga kali, berarti kita masih di atas pada inya. Jadi kita kada apa-apa, kita aman aja. Kalau mangawani orang sugih, kena kaina pahang bulu kita sakit. Katuhukan betungak tadi. Ya kah? Itihi ke atas terus, sakit pahang bulu kita kada. Baik kita melihat ke bawah aja. Memang itu suruhan Rasulullah, bila urusan dunia lihat ke bawah, urusan akhirat lihat ke atas. Ya, itu kita kawani orang nang ini tadi. Kemudian Syekh Saman radhiyallahu ta'ala anhu, beliau diberikan Tuhan banyak punya keramat. Di antara keramat Syekh Saman yang dihabarkan oleh Mukran bin Abdul Muin dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, kulihat mega atau awan sangat hitam. Kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut, sehabis-habis takut. Maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, "Ya Saman, ya Saman, ya Saman, ya Mahdi." Maka tiba-tiba aku lihat ada dua orang datang berjalan di atas air. Nah, sebelah kanan saikung, sebelah kiri saikung. Nah, memegang nang tadi, kapal tadi. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat dua orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Artinya orang wali itu bisa menolong kita jarak jauh tadi. Tuan Guru Haji Zainal Ilmi ketika mengajar sini berdiri, turun ke Hambin. Imbah turun ke Hambin, naik sidin, turun ke Hambin banar, naik sidin. Imbah naik sakalinya nih, beciciran banyu di langan baju sidin nih. Imbah duduk ai, murid kada wani betakun-takun asalnya lo. Sidin maancap-ancap, ancap-ancap turun. Sudah sidin tenang, sudah. Napa pian, Guru? Tadi jar sidin ada orang ka pian minta tolong, aku tolong. Umpat aku tolong ya, umpat besimbur jar sidin. Padahal nah, umpat besimbur, mamajahi. Jadi makanya bajuku basah jar sidin. Kan kaytu banar. Di Hambin kadada gayungnya jua ja, cuma kanapa sidin besuara kaytu. Artinya menyimbur dengan jarak jauh sidin, mungkin kaya apa cara sidin, kada tahu lah. Umpat tuh orang balik. Karamat Syekh Saman nang kedua yang dihabarkan oleh Muhammad Saleh Asy-Sya'abi Al-Madani. Ketika aku di Makkah Al-Musyarrafah, perempuanku atau istriku hendak beranak dengan sangat susahnya. Hatiku sangat takut, kemudian setelah habis ikhtiarku, aku baca Fatihah dan aku hadiahkan pahalanya kepada Syekh Saman Al-Madani. Nah, syarat batawasul, usaha ikhtiar hulu dijalanakan. Napa ikhtiar kita? Kalau bini handak beranak sakit parut tadi, pertama kita kiau bidan kampungan. Wah, ini bilang kada dibulihakan lagi lo beranak di rumah saurang jar. Ya lih? Han. Napakah tuh, atau peraturan orang tahu jua. Nang bulih hanya sekeluarga kami aja. Berataan di rumah berataan. Anak kata kami kawal. Nang kadua disiapakan nih, perawat atau suster nang di bidang ahli kebidanan tadi. Nah, disuruh nang badua nang ini manjapainya hulu, mamariksanya, sakit parut handak baranak kah atau sakit parut nang lain kah. Jadi bila ujar nang badua nang manjapai mayakinakan dasar memang handak baranak, ya lo tak? Hanyar dikinum banyu palungsur. Nah, karena nang badua mengatakan sudah, ini anu jar, buai jar, pembukaannya tujuh sudah jar. Ulun ni kada paham pembukaan tujuh ni nang apa, nang dibuka orang ni tujuh buting nih. Ulun lah anak betiga, saikung nang kada mahadapi, nang panuhanya. Abah di Jawa. Bini beranak sudah, dia dong anu jadi imam di langgar lagi. Mbah turun imam sudah ja beranak, alhamdulillah. Nang badua, nang nomor dua, nang ketiga ni ulun mahadiri di higa bini. Abah manyuruh, jangan tinggalakan dilah jar sidin. Karena orang handak beranak ni macam-macam, hantu handak umpat baparak jar sidin. Pulasit, kuyang, ya kata. Baca nang apa kah jar sidin. Lalu dijulungi sidin Al-Imdad. Baca tawasul Syekh Saman jangan beampihan jar sidin. Jadi ulun batakun, kayapa Bu, manu suster? Tujuh ada bukaannya ja. Jadi ulun bingung, nang apa nang tujuh ni, ulun mikirakan. Betak ulun di higa awak bini pang, tujuh ada ja. Satu mata elok lagi ja. Tujuh bukaannya ada tahu lah, takun bibinian aja handak tahu kena. Lawangnya ja sidin. Lawangnya ja tujuh sudah terbuka. Nah, lalu banyu palungsur dikinum, lalu kada mau jua lahir. Hanyar hadiahi Fatihah Syekh Saman, kiau batawasul lawan sidin, lalu sampai bacaannya tawasul tersebut, waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Ini kita hanya sakadar syariatnya, ya lah. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku lihat Syekh Saman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ujar Syekh Saman, karena nang batawasul Muhammad Saleh tadi, "Wahai Muhammad Saleh, ulangi lagi ulihmu beberapa kali bacaan itu." Maka aku ulang-ulangi lah aja senang. Nang waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Kada lawas yasinan. Beranaklah perempuanku dengan mudah, keramat Syekh Samana Al-Madani. Jadi syariat tu jangan ditinggal tadi, sambil minta lawan Tuhan. Nah, jadi ulun bekisah sedikit nih lah. Ulun keluarga bini imbah kawin dulu ada garing dibawa ke rumah sakit Danau Panggang. Jadi mamanya kita ilangi acil jar. Tulak ai mailangi. Sakalinya betatai kamar urang handak beranak. Jadi kenapa nih sarianan samalaman kada mau keluar kakanaknya. Ada wahini sudah langsung bila kada beranak kirimnya ka Muntai. Wahini kaitu kada banyak pikirnya. Awi ada hari dahulu tatap diganakannya sarianan samalaman. Jadi manalinga yang dangarakan kada wani bapara pang, ujar urang kada panganaan maunjun ja. Ya malihat urang beranak daripada alasan urang banar am itu jua. Ulun pang bagana di higa bini, malihat urang beranak loko tuh. Kana tarus maunjun ulun. Lalu pada waktu itu ulun mandangarakan nih dokternya nang malayani ini tadi batakun, mana lakinya Bu, jar manakuni nang kuitannya nang beranak. Lakinya ni anu ai lawas dah jar, imbah batianan 3 bulan tulak begawi jauh jar. Nah ngini nih Bu ai panyalahnya nih jar, lawas kada disiram-siram jar. Han, jadi mun handak luncur beranak bibinian rancaki disiram aja dah. Tapi jangan disiram lawan gayung, jangan, disamprot haja. Tu amalan nang mujarab sudah sasuai lawan kitab pulang. Ilmu kedokteran lawan kitab sama dasar kaya itu, disuruh rancaki manyiram dan disiram jangan sarik pulang. Nah, itu. Ini amalannya ja ulun madahakan jua. Takuninya lah dokternya Danau tu, nangapa maksud sidin disiram tu, kada tapi tahu jua nah. Ini nih akibatnya nih kada disiram-siram jar sidin. Lalu sadul jar sidin bahasanya tah. Hinggan sini genuk lalu tah. Ayo, mudahan kita nang senang disampai ke surga kena. Allahumma kama farrahtana fid dunya fafarrihna fil ukhra. Sebagaimana Allah menggembirakan kami kita di dunia ini, nah, sampaikanlah kegembiraan kami sampai ke negeri akhirat. Amin. Napi abah guru lagi sebuting lah. Ngan ulun ni kaya ini pang sudah lah. Sambil belucu-lucu kaya ini. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, Ayahda Abah Guru Danau, seorang ulama besar di Kecamatan Danau Panggang. Nama beliau masyhur terkenal di Kalimantan, juga terkenal di Pulau Jawa, dan terkenal sebagian di daerah Tarim, Hadramaut. Beliau anak dari pasangan suami istri dari Jadina Haji Sani bin Arif dari Manarap dengan Jadatina Hajah Masjubah binti Adan dari Marabahan. Beliau dilahirkan pada tahun 1951 Masehi dan wafat pada tahun 2024 Masehi, tepatnya pada hari Jumat setelah salat asar, tanggal 21 Rajab tahun 1445 Hijriah. Jadi jumlah umur beliau sekitar 73 tahun. Setelah beliau lahir, Abah Guru dinamai oleh kedua orang tuanya dengan Muhammad Jarkasi. Kemudian nama tersebut diganti oleh salah seorang Habib, Ayahda Habib Salim bin Mahrus dari Mangkatip. Ni mintuhanya Habib Abdurrahman nang di Pajukungan. Habib tuha rajin nang tukang Fatihah dah. Nah. Jadi nama tersebut diganti sidin dengan nama nang sudah kita kenal sekarang. Tetapi yang lebih masyhur dipanggil setiap harinya dengan panggilan Abah Guru Danau. Kemudian Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah di masa kecilnya selalu dipelihara oleh kedua orang tua beliau dengan penuh kasih sayang, tapi namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak, Abah Guru kita sudah ditanamkan akhlakul karimah, akhlak yang mulia, oleh kedua orang tua beliau, yang walaupun hanya sekadar melalui contoh atau isyarat dari kedua orang tua beliau. Sehingga sifat-sifat mulia seperti sabar, syukur, ridha, kitmanul masaib, menyembunyikan segala musibah, pemurah dan tidak pemarah, sudah tertanam tumbuh subur di jiwa beliau. Sehingga apa pun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh kepada kedua orang tuanya. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Awal pendidikan beliau, beliau jalani sekolah SDN Danau Panggang yang berada di belakang rumah beliau sendiri. Karena di situ SD tiga buting betatai ketiganya. SDN Danau Panggang nang di belakang, nang di luar tu dua betatai, Pandamaan 1, Pandamaan 2. Tapi alhamdulillah beisi aja semuanya tadi. Jadi abah guru nang di belakang tu nah. Di situ karena pakaiannya bebarang aja. Besandal aja kayaknya. Kada besapatu, kada ada guru sarik jua. Pakaiannya seragam syukurnya kada apa-apa jua. Penting perjalanannya, anu, pelajarannya sama tadi. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah sampai kelas 5 berhenti. Lalu melanjutkan pendidikan ke Madrasah Ibtidaiyah Sanawiyah Muallimin yang tempatnya diambil alih oleh Pondok Pesantren Darul Hikmah yang berada di depan Rumah Sakit Danau Panggang. Nah, tadi ulun membaca di Sungai Namang, kayaknya ada kawan sidin saikung lagi. Samsuri ngaran sidin. Tuha orangnya. Kawan sidin sakulah. Ujar sidin bekisah, abah guru tu mulai sifat lagi halus jua. Kada mau, kada tapi pamandir sidin, katuju malihat akan urang haja jaka bamainan kah. Kaina tatawa senyum sidin, kada umpat bakalahi kada mau sidin. Mun urang mamulai hanyar sidin malawan. Mun sidin mamulai pacang maulah acara, urang handak bakalahi kada pernah. Jadi itu aja sidin bekisah tadi. Dan aku menyaksikan abah guru tu setiap hari ujar sidin mamandii mama sidin, bakti lawan orang tua. Jadi karena zaman dulu rumah tabing ni ka bawah tu kan jauh pantainya dah. Saban hari bisukan ulun maisiakan imbir, undam, gayung, hibak-hibak. Dua buah gayung tu baangkut bahu ni tadi. Hibak, sudah hibak mamandii kuitan, kaina ada pulang nang kosong diisi pulang. Pacang maninggalakan kasakulahan ni tadi. Nah, dimandii kuitan saban hari, disabuni, digusuki, kaina dibajui, sabalum dibajui dipupuri ulun pupur basah. Sidin bekisah nih, suah dibawai guru. Oh, anu jar Samsuri. Mun ikam handak tahu gawianku nang aku malah terlambat saban hari yang ini. Jadi lambat sidin. Lalu guru ada nang sarik ya, ini gini dah. Napa ikam lambat? Jadi ikam Samsuri ai kena kisahakan. Nah, kaya itu mangiau kawan itu deh. Jadi ngini bekisah sidin kaya ini kaya ini. Guru ampih ai sarik lagi. Nah, jadi bahari pang kada tapi keras banar hukum ini di SD ni lah kalau nah. Nah, nah, nah. Kaya itu. Kemudian Al-Alim Al-Allamah meneruskan pendidikan ke Madrasah Ibtidaiyah Sanawiyah Muallimin tadi. Lalu melanjutkan pendidikan lagi ke Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Di samping belajar di pondok, abah guru belajar lagi di rumah-rumah untuk mengisi waktu jangan terbuang sia-sia. Belajar lawan Syekh Haji Saman Mulia atau Guru Padang. Kemudian belajar lagi lawan Guru Ahmad Ruyani. Belajar lawan Guru Haji Abdul Wahab. Terlebih khusus abah guru kita belajar lawan Al-Alim Al-Allamah Abah Guru Sakumpul. Sidin kada terlalu banyak banar bisi guru, cuma guru sidin pilihan, dipilihakan oleh Guru Sakumpul. Kada wani sembarangan memilih guru. Makanya ada orang betakun wahini nah, kami guru handak mangaji ke situ baiklah. Tasarah pian ai, masalah ngaji ni ulun baik ai samunyaan. Rasai hulu. Karena bila kita menangati resikonya kita kena. Menangati beresiko, inya bisa ya merasakan munnya asa nyaman, ada berkatnya, nya tarus nya anu ampih sorangan inya. Ya lo toh, jadi menangati pasan abah. Abah suah kah menangati orang ngaji kada suah lo tak? Ka mana ka atas langit kah jadi ngaji. Kalau bahari sudah. Karena bila menangati beresiko jar sidin. Sabujur sidin, jadi salamat tak? Kemudian Balajar teh lawan Guru Seman, Guru Sekumpul, Guru Abdul Wahab, lawan Guru Ahmad Ruyani. Nah, kemudian ayahanda Abah Guru Danau pada tahun 1976 sidin tamat di Darussalam. Setahun berhenti ikut kerja untuk meringankan beban orang tua beliau. Nah, lalu sidin umpat bajualan, bajual sirih, bajual rambai, bajual kampil tikar, bajual dadak, bajual hintalu, ya lah. Nah, artinya bagawi itu kada mengurangi jua derajat kita, kealiman kita ada deh. Kalau pang misalnya sudah alim kada bagawi atau bagawi turun derajat, kada ada jua. Karena Allah menyuruh, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Artinya masalah jual beli itu boleh halal aja, nang diharamakan tuh ribanya tadi. Nah, cari gawian, gawiannya halal, cara melakukannya dengan jalan yang halal, ya kalau tak, kena munnya ada hasilnya kita gunakan ke jalan yang halal lagi. Itu nang berkat usaha kita tadi. Gawiannya halal, tapi cara menggawinya salah, haram, hasilnya haram jua jadinya dah. Jadi kayak itu. Apalagi gawiannya sudah halal, haram bedahulu dah. Baakad jua aja, tetap ai sudah bendanya nang digawi ini haram. Ya bajual buntut misalnya nih, bajual nang sabu, haram bedahulu kok gawinya tuh dah. Aku tukar aja, aku jual dah, sudah nang dijualnya sudah haram bedahulu dan apa lagi. Jangan, tetap ai. Jadi lawan catatannya teh halal gawiannya, cara melakukannya halal, jangan meninggalkan kewajiban kita lawan Tuhan. Bajualan tunggal seraba halal sudah, cara menggawi halal tuh kada sambahyang. Luput jua tak. Nah, jadi kita contoh nang halal lagi, gawiannya halal, menggawinya haram. Bahuma halal kada? Di sini banyak bahuma kada. Cari malalar pahalatan orang yang kada halal lagi tuh. Ya lah. Nah, jadi dijaga cara begawi tadi. Makanya disuruh cari ilmu cara begawi tadi. Supaya jangan sampai salah kita begawi. Kemudian Abah Guru dipanggil oleh Guru Sekumpul masih di Keraton. Ternyata kesimpulannya pertemuan sidin dipanggil tadi menyuruh sidin sekolah dalam pagar 1 tahun. Habis 1 tahun dianjurkan lagi oleh Guru Sekumpul belajar lagi di Pondok Pesantren Datu Kalampayan Bangil. Nya, gurunya sampai ke situ pang, sangin situ pang situ aja. Guru Sekumpul ingin Bangil jua jadi biasanya. Nah, ke Makkah tuh Sayyidina Ahmad Qutbi itu hanya kada belajar khusus, kada, ujar mamarina ulun, karena Tuan Guru Sekumpul naik haji itu mamarina ulun jadi supir di Makkah, membawaakan suah sawat beberapa kali. Belajar lawan Sayyid Amin Qutbi itu hanya sambil di motor. Kan orang sama pada alim dia lah. Sayyid Amin Qutbi wali kutub, baguru wali jua. Jadi sambil-sambil belajar, sambil bepandiran tuh ilmu dan bicarakan itu aja sidin. Kada nang kaya betungganah tuh kada. Dan Sayyid Amin Qutbi tadi. Nyata-nyata di motor tak, kita di motor lagi nya, mah bagusnya gitu. Nang dilihat gitu, kalau kita aja deh. Sini kada ilmu sepanjangan jadi mamarina dan dibicarakan. Kemudian Al-Alimul Allamah cukup 3 bulan. Abah guru kita pulang ke kampung halaman. Lalu di samping sambil maamalakan ilmu, sidin handak manyabarakan ilmu atau mangajarakannya. Maamalakan ni nang manunjang banar, mandurung mama sidin. Dikiau Abah Guru, "Utuh," jar sidin. "Amun sudah beilmu tuh ai, jangan kada diamalakan. Kaina seperti pohon, jar sidin, mun kada ditimbuki, buahnya halus-halus." Kising bahasa kami di sini. Atau kada lebat. Nah, jadi ilmu tuh kaya itu aja, mun kada diamalakan, kena kada tapi berbuah, pokoknya kada tapi bermanfaat lah bahasanya lah. Lalu cangkal. Sudah sebaik amal tuhuk, sudah dikiau pulang. "Tuh," jar sidin, "ikam tuh alim kah kada kah?" Abah Guru mana menjawab bingung sidin. Baik dijawab kada haja sidin. "Kada, Ma ai." "Mun kada, ngaji pulang ka Sakumpul." Iya, mangaji biasa sidin pulang. Kita jadi tuan guru sambil mangaji kada jua kok turun derajat kita, bahkan lebih bagus menambahi lagi. Ini banyak nang sudah jadi guru kada handak lagi ngaji. Nah, Itu tuh abah guru tadi nang aku handak bedagang tadi. Tugas ikam belajar lawan mengajar jar sidin. Itu disuruh sidin. Lalu sidin ni tadi abah guru mengamalkan ilmu, lalu handak mengajarakan ilmu. Nah, di sinilah abah guru pertama mengajar suah di Pesantren Sholatiah Bitin, tapi kada lawas, sebentar sidin. Lalu sidin mengundurkan diri secara hormat. Zaman bahari Salatiah tu berjuang kada tunggal belajar mengajar tunggal aja. Kaina kena setiap bulan disuruh becari gurunya nih. Apalagi musim katam. Bawa jukung jan sabuah, mik sebuting, kaki sebuting. Nah, bepintaan ja. Gurunya nang suruh becari aja dah. Sambil mana nih, kisan pembangunan ada nang dibaiki, kisan gaji gurunya aja. Oh, ini nyaman kalau tuh bagian aja gurunya dah. Ulun suah di situ, insya Allah umpat maajar sekitar 3 tahun di Salatiah, imbah tamat Darussalam. Ngaran bahari lah kada ada pikiran panjang, asal sudah digunakan ilmu, sudah senang dah. Ada nang sampai setengah tahun kada bayar urang gajian kada apa ai, tenang aja. Setengah tahun, berapa gajinya zaman ulun tuh? 29.000. Tahun 90 tuh, 29.000. Ada situ kananya mamarina ulun, nang ayah ada Haji Tamrin tuh marina sapupu. Gaji sidin waktu itu 300.000, sidin negeri. Jadi ulun berpikir, setahun saurang sidin sebulan aja ulun. Setahun saurang sidin sebulan aja. Tapi kenapa aneh nih? Kadang-kadang nang banyak tadi sawat aja betakun, adakah beduit simpanan? Han, kaya itu. Kita paling kalau tak aturannya kita nang betakun lawan sidin. Saurang tangah tahun kada bayar urang aman-aman aja, tenang aja. Sidin betakun, adakah simpanan duit ya? Aku perlu duit jar sidin. Ada suah betakun nang kata, kada sidin aja pang nang itu, ada nang lain. Kada nyambat urangnya, nang lain-lain pada sidin ya. Adakah ada? Coba han, berkat maajar ikhlas ti kawa haja batahan dari pahamannya. Nah, abah guru satumat haja situ berhenti sidin secara hormat. Lalu sidin ada peluang mengajar di rumah-rumah. Maajar di rumah sidin saban malam. Tujuh buah rumah nang ditempati bergiliran setiap malam. Lalu pada tahun 1978, muridnya sudah semakin membanyak, abah guru untuk memutuskan untuk membangun majelis tersendiri di rumah beliau nang di Bitin. Tahun 78 dah. Lalu asal muridnya kada banyak, paling gin sebuah rumah tu kada hibak dulu. Karena 78 tu ulun naik kelas 5. Umpat sudah belajar, umpat mandadangarakan, tapi kada paham, kada jua. Duduk banar am jua. Bila urang bulik-bulik jua. Kada paham kada. Sidin awal datang di apa nih? Datang di Jawa lalu membawa buku salawat Al-Wasilatul Hurriyah. Nah, di situ sidin membagi barataan, dapat nang mana hadir dapat barataan. Ulun nang kakanak dapat jua. Lalu sidin mamadahi, ini tuh ai, mun urang sakulah bagus baca salawat banyak-banyak, insya Allah dipermudah Allah Ta'ala paham ilmu kan jar sidin. Jadi baca tarus lagi bahari tu salawat barian sidin tadi. 80 salawat kalau kada salah isinya nang bukunya itu tadi. Berapa? 99, nah. Wasilatul Hurriyah tuh. Jadi ngitu dibaca sehari sekali, baca sahatan mananya sabutingan. Jadi insya Allah tuh ai kam mudah karena dapat ilmu jar sidin kada ngalih. Kenapa? Karena ilmu tu datang dari Rasulullah. Nah, jadi dasar dimudahkan Tuhan. Sampai ke Salatiah. Alhamdulillah tuh naik, kawa haja naik ke panggung saban tahun tuh, ngambil hadiah kaya urang jua. Berkat salawat. Nah, lalu abah guru tadi bangun majelis, muridnya bertambah tarus sampai ke Hambin, sampai pulang ke sisi Kandang. Nah, bebanyak. Terjadilah fitnah lawan sidin. Abah guru dipitnah oleh ulama-ulama nang lain bersahabat jin karena nang mangiau murid banyak ni jin jar. Sawat ditakuni abah guru, ikam nang hadir ni suah kah asa marasa dikiau jin sidin? Kada suah guru ai kami. Nah, jadi nah, berarti itu fitnah kalau tak. Nah, urang nang kada sampai ilmunya memang kaya itu nya. Inya handak menyamakan lawan inya tadi. Lalu Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah waktu itu sudah muridnya sampai sudah kata nang ke halaman rumah. Datang tamu mulia, Nabi Allah Hadir alaihi salatu wassalam. Nabi Hadir titip salam lawan murid. Lalu Abah Guru menyampaikan salam terhadap muridnya. Di mik sih menyampaikan waktu dulu. Cuma miknya kada banyak kaya wahini pang. Sakadar mendangar inggan halaman tadi. Miknya gin corongnya nah halus tuh dulu. Nah, corongnya halus. Hadapnya hadap kuyu kalungkung situ nah. Karena ka hilir sariki urang, ka hulu sariki urang. Ujar nang di hilir hadapakan ka hulu, ujar di hulu hadapakan ka hilir pulang. Lalu belurus tuju ka batang banyu. Ngitu bahari ulun ingat. Sebatang banyu kada ada lagi, parang bubuhan longkong, tagal longkong mengajian. Nah, banyak perjuangan sidin tuh bahari tuh. Jadi asa sayangnya rasanya mun gawian sidin ini kada ditarusakan deh. Sayangnya ai, sidin berjuang tuhuk banar memperjuangkan Maulid Habsyi nih. Kemudian Al-Alimul Allamah menyampaikan pesan Nabi Khidir, kirim salam. Ujar Nabi Khidir, padahakan lawan murid bahwa majelis ini majelis nang hak sudah diakui. Nah, rupanya nang memfitnah sahabat jin ni kada senang mun kada sampai berita ni ka Guru Sakumpul. Tulakan mereka ka karaton, masih di karaton. Sudah diterima guru, napa habar jar seberataan? Kami guru menyamadakan lawan pian, Guru Danau tu urangnya bersahabat jin, muridnya bebanyak tarus. Inya urang dengki ni mun kada sampai ka puncak gurunya kada senang rasanya. Dikira gurunya ti umpat anu nih, melawanakan. Ada. Ujar guru kaya ini alah, kada usah kita urusi. Amunnya majelisnya bujur, tarus tu aja sidin inya. Munnya majelisnya kada hak, salah, ampih sorangan, naikan aja sidin. Nah, selesai sudah damai. Cuma guru sana sebelum mereka berdiri hendak bulikan, ikam tahulah jar sidin. Makamnya Guru Danau tu sekarang sudah wali rijal. Nang mengisahkan ulun ini Ayah Dah Haji Kastalani. Nih, marina sidin. Sidin masih di Martapura waktu dulu. Jadi Abah Guru lagi muda sudah dapat makam wali rijal. Nah, sampai sudah meninggal, ujar Guru Maas, saapa abahmu, jar abah nyawa jar sidin nang menyandang sakit nih sekitar 4 tahun setengah. Nah, saitu jua sidin magang wali kutub jar sidin, jar Guru Maas. Magang wilayah jar sidin. Tinggi Abah Guru makam sidin. Cuma kadang ditutup-tutup ya sidin sambil bercanda-canda ya kalau tah. Nah, itu Abah Guru. Untunglah orang yang mencintainya, rugi orang yang menyambatinya tadi. Kemudian Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah. 2 tahun kemudian Abah Guru kita buka majelis lagi nang ada di danau. Nah, kemudian muridnya banyak terus bertambah. Tanjung turunan sudah. Pambanyuan turun naikan. Nah, lalu pada waktu itu karena Tanjung ni banyak turunan, lalu mereka memohon, anu guru ai, kami minta ai lawan pian supaya pian hakun maajar di Tanjung. Di manakah pian? Kami siap haja nang memberi tanah gasan majelis. Nah, lalu pada waktu itu Abah Guru kada hakun langsung. Ujar sidin, masalah ka Tanjung ni paksa ikam bapadah langsung lawan Guru Sakumpul masih di karaton. Tulakan, Abah Guru dibawa. Sampai ka sana, napa habar jar Guru Sakumpul? Kami guru ai handak minta izin lawan pian, handak menyuruh Guru Danau maajar di kampung kami. Adakah jar Guru Sakumpul ikam membawa urangnya? Ada ai. Suruh ka sini. Beparak. Beparak Abah Guru Danau dipandiri Guru Sakumpul batakun dua macam nah. Jarak danau lawan Tanjung berapa? Sekitar 60 jar Abah Guru. Kilonya nih. Nah, adakah bisi duit simpanan tabungan? Ada 300 juta. Waktu tahun 2001. Karena ulun kawin 2002 Januari tanggal 1 apa pulang? Tanggal 2. Jadi kawa mengatakan ulun kan. Jadi pun ini, jadi 2002 ulun tanggal 2, karena ulun nang asli kawin ulun di Bitin hari Sabtu, di danau hari Ahad, karena hari Ahad kada kawa pangantinan, habis am kada mayu nasi jalan pasar. Jadi itu, jadi kawinnya berbeda kami dua kali aruh. Lalu ujar Guru Sakumpul, mun sudah kaitu ayu ha kuizinakan, cuma syaratnya ingatakan sama lawan di danau. Jangan bapintaan lawan murid, jangan bacilingan, harus badinding antara laki-laki dengan perempuan. Tugas tiga, bukakan lawang, katik lampu, amparakan tikar. Jangan maurusi jiran tetangga ngaji atau tidaknya. Jadi kada sakit hati abah guru. Di jalan tetangga kada ngaji, nang lain datangan. Nah, jadi itu perjalanan abah guru kaitu buka majelis. Kemudian Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah. Kita sedikit mengambil keramat sidin. Di antara keramat beliau tidak sedikit daripada orang fasik seperti perampok, penjudi, ahli zina, pemabuk yang berubah menjadi orang baik setelah mendengar nasihat-nasihat beliau, serta banyak pula orang kafir masuk Islam di majelis beliau. Nah, ini kalau kita simpulkan, artinya sejelek apa pun manusia, kalau masih mau baparak lawan orang wali, insya Allah akhirnya akan baik haja tadi. Karena yang penzina, pemabuk, penjudi tadi, baparak sidin baik berataan. Nah, itu kesimpulannya. Baparak lawan orang baik, baik haja dah. Sama kita baparak lawan orang bajual minyak harum, empat ai harum jua kalau tak. Nah, kita. Kemudian karamat sidin nang kita lihat sekarang, pertama kubah sidin kada pernah kosong, apalagi Sabtu Ahad nang banyak banar nih. Sidin takurang, pasar takurang. Sabtu Ahad. Subuh Sabtu dan luar biasa. Anam buah kah berapa kah bis nang ganal dah. Hibak di dalam tuh orangnya. Jadi kenapa punya mangguru jar mamanya, kami bisanya guringan bila bisukan deh. No tabangun ai napa biar diturunnya sakalinya urang datang hibak tu jalanannya. Nah, jadi rupanya nang bajualan ini ada bahahapian sakira bila pacang datang nih langsung buka-buka. Anjir, aku banyak banar mencari jalan orang. Tahu pada kita nang ampun keluarga biasanya tuh. Sungsung bukaan. Buka, biasa yang subuh bukaan dah lapak nih nah. Makanya ada nang pacang datang orangnya sebanyakan. Rupanya bahapian rupanya deh. Nah, jadi, nah, di situ kalau kita simpulkan, nang datang tadi bertawassul lawan sidin, ternyata hajat dikabulakan Tuhan. Jadi kita simpulakan, siapa bertawassul dengan beliau dengan menyebut panggilan hariannya aja Abah Guru Danau dengan penuh keyakinan bahwa orang nang kita tawasuli punya makam di sisi Allah, insya Allah hajatnya kabul. Nah, sampai di sini ai nang disampaikan, mudahan ada manfaatnya. Mudahan berkat karamat Abah Guru Danau kita minta kepada Allah, semoga kita sabarataan panjang umur, dalam keadaan sehat walafiat, cangkal menuntut ilmu, cangkal beribadat, berkat dunia akhirat, dijauhkan kita sabarataan dari bala bencana, musibah, penyakit, dan dari segala sesuatu yang kada diinginkan. Mudahan seluruh hajat kita dikabulkan Allah, hajat dunia ataupun hajat akhirat. Diberkati hidup kita di dunia sampai ke akhirat, dimudahkan segala urusan kita, diluaskan rezeki kita yang halal, mati husnul khatimah, mendapat syafaat baginda Rasul, dan mudahan Allah kumpulkan kita bersama guru kita dalam surga bersama Rasulullah. Al-Fatihah.